kukikiil sta. Mis on juhtunud, mis on juhtunud, isa varbas sikutan. Mis on juhtunud, mis on juhtunud, lõpuks ometi on puhkus. Puhkuse võiks veeta näiteks spaas, päikselises Kreekas või Amerikas. Mõnus oleks Disneylandis põlata, taeva karva ookeani sullata. Ruttu, ruttu, jalad selga, lennu peab broneerima, aga isa keerab külge, ega kuhugi ei kiirusta.